Holoni, holoni pē ʻi he ngaahi toʻu ako ʻa e siʻi ngaahi faʻē. Tau lauʻilo pē he ngaahi malaʻe kehekehe ʻo e fua fatongia. Tangikina Moimoi Steen, ko e CEO mālōlō ʻo e Potungāue Ako. Pea pehē kia Linda Maue, ko e faʻē ko eni, tau faʻa felongoaki tautolu mo ia mei he Pangikē Langa Fakalakalaka. Sēketi Fuko mo honau toʻu ako. Mālō ʻaupito, houʻeiki fakaafe, pea mo e houʻeiki kolisi tutuku. Ko e taʻahine Pilinisesi Pule eni. ʻA e Pilinisesi ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga. Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kuo ne tūʻuta he malaʻe malangaloa. Kolisi lolotonga mo e kolisi tutuku. Pasipasi ke leʻo lahi. Talitali lelei e taʻahine Pilinisesi ki heʻetau kātoanga. Pasipasi ke leʻo lahi. Ko e taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kuo ne meʻa mai ki he polokalama. Houʻeiki ako tutuku, mo e houʻeiki fakaafe. Ko e taʻahine Kuini ena. ʻA e Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Kuo ne meʻa mai pea kuo ne tūʻuta ʻi he kātoanga ʻo e hoʻatā ni. Ko ia ako tutuku mo e kolisi lolotonga, tuʻu kātoa ki ʻolunga. Ko e Palesiteni eni mo e Sea ʻo e ako tutuku, ka ko e Kuini Fehuhu, Kuini Nanasipauʻu, ki he polokalama taʻu 99 ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ʻamanaki eni ke kamata ʻa e polokalama. Fakataukei ʻo e ʻaho, ʻAnaseini Fungalei, tiuta lahi e kolisi. Ko e lotu kamata ko Faifekau Mōsese Halaʻufia, ko e faifekau ʻo e siasi, ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tapu mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e kelekele tupuʻa ʻo e lotu mo e ako, ʻa e ʻapi ko Māmaloa. Tapu mo e hau toka, mo e hau malu ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Ka ko e taʻahine malanga ʻo e ʻaho, ʻo e taʻu 99 ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea mo e Fuifuilupe ʻo e Fuʻu Toa ko Hangai Tokelau. Tapu mo Lord Tuita, Lord Maʻafu, Lord Tangi ʻo Vaonukonuka mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo Moʻunga ki he Loto, Fatongia ʻi loto Tonga, mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo e kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli. Tapu mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi mo haʻa faifekau. Tapu mo e houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tapu mo e kau puleako ʻo e ngaahi akoʻanga ʻa e puleʻanga mo e siasi ʻoku tau kau fakataha ʻi heni. Tapu mo e ngaahi mātuʻa, mo e kau tauhi fānau, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Tapu mo e faifekau puleako, pea mo e kolisi lolotonga. ʻAfaki e tala fakatapu, kae ʻatā ke fakakakato e fatongia ni. ʻOku mau haka he langi kuo tau, pea mau pata ʻi lātuʻu. Fakataha mo e tau ʻaʻalo ʻa e fatu Saame. Ko Sihova homau maama mo homau fakamoʻui, te mau manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻemau moʻui, ko hai te mau teteki ki ai? ʻIo, te mau kole ai pē meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te mau kumi ki ai, ke mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻemau moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Pea ko ʻemau hiva pē ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai hoʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa ne fungani, taʻelava ke malau, koeʻuhi pē ko au. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote ke ne kātaki ʻo lava mai ʻo tataki kitautolu ʻi he lotu. Mālō ʻaupito. Kole ki he kau ifi ke tataki kitautolu ʻi he himi 474 ʻo e Folofola Himi. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiau he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiau he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiau he ʻofa. ʻOtua Māfimafi, ʻoku fakafetaʻi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie he fakakakato ʻamanaki ʻa langi ki he ʻaho naʻe fai hono tukituki, ke ʻo mautolu ha faingamālie he hengihengi ʻo e senituli ke fai hono fakafetaʻia. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. He hengihengi ʻo e senituli ke tō hano koloa ko e Kuini ʻo e Taloni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie. Kuo mafoa ʻa e ata ʻo e senituli. Huafia Taʻahine Kuini Maamaloa, Taʻahine Pilinisesi, Lord Maʻafu, Lord Tangi mo e houʻeiki ʻo e fonua. Meia Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā kau taki lotu, Palēmia ʻo Tonga mo e Puleʻanga, siʻi kau fakafofonga muli kuo nau ʻi heni ke mau fefakamoʻoniʻaki. ʻIo, ʻio, kuo mafoa e ata ʻo e senituli. Fakafetaʻi homau loto mo homau laumālie. Ko koe pē, ko koe pē, ko koe pē naʻa ke tauhi he tofu mo e hou. Aʻusia e faingamālie ʻo e ʻaho ni, ko koe pē ia. Faifekau Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Teu ʻa e feilaulau ʻo e ʻaho. Hiki ʻa e taumafa maʻa e fale hau ʻo e fonua. Houʻeiki nōpele, Palēmia ʻo Tonga, kau fakafofonga muli, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua. ʻOtua ē, tāpuaki, tāpuaki, tāpuaki mei langi. Ke hoko ʻa e teu kuo fai ko ha ʻinisēnisi kuo tutu. Ka taumafa e fale hau ʻo e fonua, pea mau fakamoʻoni mo ia, kuo mafoa e ata ʻo e senituli. Lotu mo kole e ngaahi mālohi ni ʻi ho huafa Sīsū, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he taulaʻeiki ko Kuini Sālote, ko e faifekau ia ʻo e kolisi, ke fakakakato ʻa e lotu ʻo e hoʻatā ni. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Vikavaka Fusimālohi, ke ne fakafofongaʻi ʻa e lea talitali ʻo e hoʻatā ni. Tonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, ko e Hau ʻo e fonua. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Ako Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea pehē ki he Fuifuilupe ʻo loto palasi, pea mo houʻeiki. Puhi, kau māʻula. ʻOku ou kole atu pē muʻa ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kakato naʻa tau kamata ʻaki. Kae ʻatā ki he finemotuʻa māʻulalo ko eni ke u talangofua ki he polokalama kuo talaki, ke u fakahoko atu ha lea talitali ʻi he ʻaho mahuʻinga ʻoku tau lōnuku ai ʻi he kelekele ʻo Maamaloa ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he taki fononga hao kuo ne fai, fakalākoifie ʻEne ʻAfio Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Tupou, houʻeiki, Palēmia ʻo Tonga, pea pehē ki he Kolisi Tutuku, Kolisi Lolotonga, pea mo ʻetau fānau, kae ʻumaʻā e tauhi fānau ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa mo e loto hounga moʻoni ke fakafofongaʻi e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, ko e Palesiteni Lahi Ako Tutuku Kolisi Kuini Sālote, ʻa e loto māfana moʻoni mo e fiefia ke fakafofonga e puleako mo e fānau ako ʻi he talitali lelei kotoa pē kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ko eni ke kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo hono fakaʻilongaʻi ʻo e taʻu mahuʻinga ko eni, ko e hengihengi ʻo e senituli, ko e taʻu ʻe 99, ki he taʻu foʻou na ʻoku tau kakato ai ʻa e taʻu ʻe 100 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e vīsone foki naʻe fokotuʻu ʻe he ʻapiako ni ʻi he teuteu e hala fononga ki he senituli, ke hoko e Kolisi Kuini Sālote ko e kolisi laulōtaha he laumālie, ʻi he ʻatamai, pea mo e sino, pea ke hoko ia ko e kolisi ke ʻuluaki fili ki ai ʻetau fānau fefine ʻa e Siasi, pea mo Tonga foki, ke nau hū ʻo ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia pea mo e laukau ʻa e Kolisi Tutuku ʻi he kei tuʻu holo ʻaki ʻa e vīsone ko ia, pea mo hono fakaʻaiʻai ʻetau tui ʻoku mahuʻinga ʻa e ngaahi koloa fungani ʻoku akoʻi ʻi he ʻapiako ko eni. Ko e taha foki e kupu mahuʻinga ʻi he fengāueʻaki ke langa hake ʻa e ʻapiako Kolisi Kuini Sālote, ko e fengāueʻaki ʻa e kautaha ako tutuku ʻa e kolisi, ʻa ia ʻoku nau tuʻu tafaʻaki ke tokoni ki he langa fakalakalaka ʻo e ʻapiako ni. ʻOku poupou ʻa e Kolisi Tutuku ki he ngaahi taumuʻa ʻoku fakaʻamu ke aʻusia ʻe he Kolisi Kuini Sālote, ʻo kau ai e ngaahi taumuʻa ko eni. ʻUluaki, ke tali moʻoni ʻe he fānau ako lolotonga ʻa Sīsū ko honau ʻEiki mo Fakamoʻui. Kātaki Kolisi Tutuku, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē eni ki he fānau ako lolotonga, ka ʻoku ʻuhinga ia kiate kitautolu kotoa pē, ʻa e mahuʻinga ke tau tali ʻa e ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. Ke moʻui lelei e fānau ʻi he ʻapiako. Ke ʻulungaanga lelei e fānau ʻi ʻapiako pea mo e sosaieti. Pea ko e meʻa mahuʻinga foki ʻe taha ʻoku poupou ki ai e Kolisi Tutuku, ki hono fakaʻaiʻai e talēniti e fānau ʻe ala maʻu ai haʻanau moʻui. Ko ia ke aʻusia e ngaahi taumuʻa ko eni, ʻoku hokohoko atu pē ʻa e Kolisi Tutuku he ngaahi ngāue ke poupou ki he langa fakalakalaka e kolisi, ke fakakakato ʻa e ngaahi ngāue ko eni ki he kātoanga ʻetau senituli ʻi he taʻu foʻou. ʻI he uike ni foki, ʻoku fiefia e tuʻunga finemātuʻa ʻoku ngāue ʻi hotau ʻōfisi ʻi he Kolisi Tutuku, ke fakamālō atu kiate kimoutolu kau ako tutuku, ʻa hoʻomou lava ange ki he ʻōfisi ʻo fakahū ange ʻetau tokoni ki heʻetau project ʻoku ui ʻe he Kōmiti Feinga Paʻanga ʻo e Kolisi Tutuku ko e vala kātoanga ki he senituli. Ko e paʻanga ʻe 2500. Fakamolemole pē, naʻa ku ʻohē ʻa e finemotuʻa ni ʻo talanoa he pehē ko e koniseti eni, ka ko e fakamanatu pē. To our special guests today, Your Excellencies, diplomatic corps, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of Her Majesty Queen Nanasipauʻu, the President of the Queen Sālote College ex-students, it is a great privilege and honor for me to extend a warm and a heartfelt welcome to you all who present here at Maamaloa ground today to mark and celebrate the 99 years of this school, Queen Sālote. The ex-students are here to support the improvement and development of Queen Sālote College to a standard to be recognized as the school of choice for the girls of Tonga. Part of the strategy is to improve the physical infrastructure to support the staff and the students. We hope you will enjoy our program today, and I wish you all the best with your time in Tonga. Maybe we can collaborate in the future to support the development of this school. Fakaʻosi pē, ʻoku ou ʻoatu e talamonū pea mo e fakatauange ke tau malingi mai e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he fakataha ni, pea ke tau maʻu ha kātoanga fiefia mo kelesiʻia ʻi he ʻaho ni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi ki he Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e kolisi ʻi hono fakakakato ʻa e lea talitali hoʻatā ni. Kole atu kau ifi, fasi mai ha kiʻi fasi tauʻolunga, miniti pē taha, ke fakamāfanaʻi hotau loto, ka tau toki hoko atu ki he polokalama. Mālō. Lea talitali ia fakafofongaʻi e Kolisi Tutuku, Vika Vaka Fusimālohi. ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama, ko e lea fakakoloa e ʻaho, kole atu ʻe fakahoko atu ia ʻe he faifekau, Toketā Ungatea Tanuanui Kata, ko e Palesiteni Ako ia ʻo e ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi Uēsiliana. Testing. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto Tonga. Tapu atu ki he Feituʻuna, Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Nanasipauʻu. Tapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu-Tuita, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato naʻe fakahoko ʻe he Tiuta Lahi ʻi he kamataʻanga ʻo e kātoanga. Kae ʻatā ke u fakahoko ʻa e lea ʻo e kātoanga, ʻa ia kuo vahea mai ʻe he ako tutuku ki he finemotuʻa ni. Taʻahine Kuini, ʻoku vela māfana homau loto ke tali ʻa e folofola naʻe tō mei moʻunga ki hono fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e fāmili ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ʻa e kau ako tutuku, ʻa e ngaahi mātuʻa, ʻa e kolisi lolotonga, ke mau fehuʻi kiate kimautolu, ko hai kiate kimautolu ʻe kau ki he kātoanga Taʻane ʻa e Lami. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Ko e Kolisi Kuini Sālote foki, Taʻahine Kuini, ʻoku ou tui ko e kātoanga mali, ʻoku ʻikai ko ha kātoanga ʻoku mau fuanga maheni ki ai. Ka naʻa ku vakai kiate kinautolu, tautautefito ki he puleako mo e kau tiuta ko ē ʻa Kuini Sālote, ʻa ʻenau tokanga makehe mai ki hoʻo meʻa fekauʻaki mo e taʻane ʻi he malanga. Pea ʻoku ou tui naʻa ko ha pole taki lelei ia ʻetau fononga atu ki he taʻu ʻo e senituli. Fakafetaʻi ʻemau koloa. ʻOku ou fakakaveingaʻaki ʻa e hokosia ʻo e taʻu 99 ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ko e hengihengi ʻo e senituli. Ko e foʻi lea hengihengi ʻi heʻene ʻasi he tohi talamalu, ʻoku kau ia he lau taimi ʻa e kakai Tonga. Pea ʻoku fakafuofua ki he mafoa ʻa e ata, ko e nima hengihengi ia. Ko e maʻefu ʻa e ʻaho, pe ko e fetuʻu ʻaho, ko e ono ia. Pea ko e hengihengi, pe ko e halani ʻa e laʻā, pe ko e hopo ʻa e laʻā, ʻoku fakafuofua ki he fitu hengihengi. ʻA ia ko e hengihengi leva, ʻoku ne fakafetaulaki ʻa e poʻuli mo e ʻaho. Ko e taimi ia ʻo e ʻamanaki ki he ulo mālohi mai ʻa e laʻā, ke ne fakamaama ʻa e maama ʻoku tau ʻi ai. Hangē nai ʻa e ʻuhinga ʻo e hengihengi, ko e faiva ʻoku tau ui ko e faiva kāsete. Ko e kuonga ni ʻoku ʻikai ke nau misi ki he founga ʻo e sio faiva hūfanga he fakatapu he taimi ko ē ʻi he fanga kiʻi kolo tukuʻuta. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻinitaneti, pe ko ha YouTube, pe ko ha toe founga sio faiva. Ko e hū pē ki he ngaahi fuʻu fale naʻe ui ko e fale siaine, pe ko e holo fakakolo, tuʻo taha nai he māhina, pe naʻe ʻi ai e fuʻu mīsini naʻe takai ai e faiva, pe naʻe faʻa ua e foʻi faiva. ʻUluaki ko e faiva kāsete, pea toki hoko mai ʻa e faiva lahi. Ko e faiva kāsete, ko e fakaifoifo sio pē, ko e teuʻi ʻo e kakai ki he sio ki he faiva lahi. ʻI he maʻu meʻatokoni ʻa e kakai ʻi ʻIulope, ʻoku ʻi ai e kiʻi peleti meʻatokoni fakaifoifo, ʻa ia ʻoku ui ko e appetizer, pe ko e entrée, pe ko e hors d'oeuvre. ʻIo, ko e kiʻi puʻaki faka-Falanisē pē ia ke tau tokanga ki ai. ʻA ia ko hono fatongia, ke ne fakaifoifo, pea fakaʻaiʻai ʻa e maʻu meʻatokoni, ʻe toki hoko mai ʻa e main meal, ko e meʻatokoni fika ʻuluaki ia ʻamui. Pea ko e hengihengi ko hono ʻuhinga foki ki he lau taimi faka-Tonga, pea ko hono toe lea ʻe taha, ʻa e hopo ʻa e laʻā. Hangē ko e lau ʻa e faʻu ko eni, hopo e laʻā pea te manatu. Vale e loto ni ke fakamatala. Fisi e fatai pea fakalata ki he fisi ʻe naua mo e ʻonetaka. ʻIo, ko e taʻu 99 ia ʻa e hengihengi ʻo e senituli. Ko e taʻu pē ia ʻo e vale hotau loto ke fakamatala. ʻA e taimi ʻoku fai ai ha manatu ki he kolisi mo ʻene touʻanga he laui toʻutangata. Ko e taʻu pē eni ia ʻa e hengihengi ʻo e senituli, ʻa e fakafehokotaki mai ʻa e kuohili mo e taʻu kahaʻu ʻa e taʻu senituli. Pea ʻoku fisi ʻa e ʻōhai, ʻōhai ko ē he Vaotā Koula, pea mo e ʻōhai ko ē he Kolisi Tonga, ʻōhai ʻo e ʻApi Foʻou mo e ngaahi akoʻanga Katolika. Pea naʻe ʻi ai pē mo e kiʻi fuʻu ʻōhai naʻe fisi mai mei he Tonga High School, naʻa mau faʻa sio atu ki ai mei he ako nofo maʻu. Pea hangē ko e lau ʻa e hiva, Seuke, ʻoku fakalata, fakafetaʻi, ko e taʻu pē eni ʻo e fakamāmāfana. Taʻu pē ia ʻo e tuē pea mo e mavava. Ko e taʻu ʻe feingaʻi ke kakato ʻa e 2500. He kuo kamata ke hopo mai ʻa e laʻā ʻo e senituli. Pea ʻoku tau fononga ai he ʻaho ni, ʻi he ʻaho ʻe 365, kamata he ʻaho ni, ngaahi mātuʻa mo e kau ako tutuku, ke tau aʻu ki he hoʻatā mālie ʻo e senituli ʻi he taʻu kahaʻu ʻo e 2026. ʻE kamata he ʻaho ni ʻa e countdown, ko e ʻaho eni ʻe 365, ʻe kamata ai ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho pehē ni ʻo e 2026. Ko e ngāue lahi te tau fai, ko e feinga ke fakakakato ʻa e fanga kiʻi sēniti ke fakalava lelei ʻaki e ngāue ki he poloseki ʻo e fakaleleiʻi ʻo e ʻapiako nofo maʻu. ʻA ia ʻoku fokotuʻutuʻu ke fai ai ʻetau lī fakaʻosi hotau ngaahi vala kātoanga ʻo e senituli ʻi Sepitema ʻo e 2025. Ko e fakaʻamu ke tau tā fakaʻosi Sepitema ke kakato ki ai, ka tau hanga atu mei ʻOkatopa ki Maʻasi ʻo e 2026 ke ta teuteu ki he senituli. Ko ʻetau kava naʻe tō, ʻa ia kimoutolu ko ē naʻe kei moʻui homou kava, ʻoku fakaʻamu ke taʻaki mo ia he taʻu ni, ke lava ke tokoni mai ki heʻetau feinga ko ia. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e fale ngaahi kava ʻi Kolisi ko Tupou, ʻoku nau palōmesi ʻe ngaahi taʻetotongi ai ʻa ʻetau kava. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻofa atu kiate kimoutolu kau ako tutuku he ngaahi vahefonua ʻi muli. ʻOku laveʻi ʻe he finemotuʻa ni, ʻoku ʻi ai e kau ako tutuku he ngaahi fonua muli hangē ko Nuʻusila mo Suva, Fiji, ʻoku nau fakamanatu ʻa e taʻu 99 ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoutolu mo e ʻamanaki lelei te mou manatua mai ʻa hotau ngaahi vala ʻo e senituli ki heʻetau poloseki ʻo e ako nofo maʻu. ʻOku ʻamanaki ke hāʻele atu foki ʻe he Taʻahine Kuini, ko e Sea ʻo e Poate Ako Tutuku, ke fakamanatu e taʻu 99 ʻo e kolisi ki ʻAositelēlia, ʻa ia ʻe fakahoko ʻi he Tokonaki kahaʻu, ʻaho 22 Maʻasi. Pea ʻoku muimui folau atu ai e kau ako tutuku, pea mo e puleako mo ʻene kau taki ako, he hili ʻa e Tokonaki 22, ʻe fakahoko e ngaahi fakataha pea mo e Methodist Ladies College, MLC ʻi Senē, koeʻuhi ko e fengāueʻaki ki hono fokotuʻu ʻo e ako International Stream ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e aʻusia ʻe he Kolisi Kuini Sālote ʻa hono taʻu 99, ʻoku moʻoni e lau ʻa Selemaia vahe 29 veesi 11. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ko e ngaahi fakakaukau lelei ʻo ʻikai siʻo kovi, ke ʻange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Naʻe tōkaki ʻi he kuohili ʻe he ʻOtua ʻa e akoʻanga ni ʻi he poupou ʻa e Fale ʻo Tupou mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, he naʻe ʻi ai ʻa ʻene palani, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ia mei he ʻOtua, ke fakatuʻumālie e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻa e puleʻanga, mo e fonua, ʻaki ʻa e kakai fefine ʻoku ʻapasia ʻOtua. Pea neongo ʻoku ʻikai ke mau fuʻu loko pehē ʻa kimautolu ʻo e kau ako tutuku, ka ʻoku tuʻu maʻu ʻa e kaveinga ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi, ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ke akoʻi ʻa e fefine kakato, ke fakahōifua ʻa e ngāue ki he ʻOtua, pea ke fai ʻa hono finangalo. Ko ʻetau lotu ʻi he fononga atu ʻo e taʻu ka hoko mai ni, ʻa e ʻunu atu ʻa e taimi mei he hengihengi ki he hoʻatā, ʻa ia ko e senituli ʻo e 2026. Hokohoko atu ʻa e laui toʻu fefine ʻene fonongaʻi ha toe taʻu ʻe 99 ka hoko mai. Tauange ko e kakai fefine ʻoku fou mai ʻi he faʻē ko e Kolisi ko Kuini Sālote, ko ha kakai fefine ʻoku mau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki, pea mau fou ʻiate ia pē, ko e kakai fefine kuo aka ʻiate ia, pea ʻoku langa hake ʻiate ia, pea ʻoku fakaʻaʻau ke kaukaua ʻi he lotu, ʻi hono anga naʻe akonekina ai kitautolu, ʻo tau tupulekina ai, pea ō mo e faʻa fakafetaʻi. ʻOku mau ʻofa atu Taʻahine Kuini ki he feituʻu na, ka ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻi he tā sīpinga, he fai ʻo e ʻosikiavelenga, he mateaki ʻo e ngāue palani, mo e kātakiʻi ʻo homau fanga kiʻi anga fakatuʻa ʻoku ke meaʻi pē. ʻOku mau tuʻa ʻofa atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ʻoku tau homau langi, hoʻo meʻa mai ʻo fakalangilangiʻi homau kiʻi ʻaho ni. ʻOku mau ʻofa atu Tangataʻeiki Palesiteni pea mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tonga. Mālō e ohi tama lelei. Mau lave monū ai e lauʻi toʻu fefine, ʻemau fanga kui mo e fanga faʻē, ngaahi mehikitanga, koeʻuhi ko e tauhi ako ʻa e siasi. Fakafetaʻi ngaahi mātuʻa hoʻomou tuʻu mai ko e pāletuʻa mālohi ʻo e ako lolotonga. Mou ngāue fakalongolongo mo kītaki mai mei he tuʻa puipui, fakafetaʻi hoʻomou ʻofa. Ko e ʻOtua ko ʻofa, pea tuku kia ʻofa ke ne fakakakato e tōnounou e fakahohaʻa ni. Pea tuku kia ʻofa ke ne fakamalumalu kimoutolu kotoa ʻi he ʻaho fakamanatu ʻo e taʻu 99, ko e hengihengi ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku mau ʻofa lahi atu, leveleva hē ʻa e fakahohaʻa mo e tuʻa. Mālō, fakamālō lahi ki he Palesiteni ʻo e Ako, he fakakakato ʻa e lea fakakoloa ʻo e ʻaho. Kole atu kau ifi, miniti ʻe 1, fiemaʻu ke mou talangofua mo fakaongo mai kiate au. Miniti pē ʻe 1 pea feʻunga, ka tau hoko atu. Mālie, mālie Kolisi Tutuku. Kole fakamolemole atu ki he kau matāpule, mou kātaki ʻo toe foki mai. Toe foki mai pē ki mui. Toe foki mai pē ki mui. Kole fakamolemole atu. Fatongia ʻo lototonga pea mo uhi. ʻOku lolotonga ʻi heni ʻa e ʻōfisa ako pule ʻa e siasi, ka ko e tokoni puleako mālōlō ʻa e kolisi, ke fakakakato atu ʻa e fatongia ko eni, kae toki hoko atu ki he ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Mahino pē foki e ʻasenita ngāue ia e ʻaho, ka ʻe ʻi ai pē ngaahi liliu, ʻi ai pē ngaahi liliu ʻe tānaki mai. ʻOku ou tui ʻoku kau ai e fatongia ko eni. Uhi mo fatongia ʻi loto Tonga. Tuku pē ke fokoutua atu heni e finemotuʻa ni. Ko e fatongia ni, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia heʻeku ʻōfisa ako. Ka ʻoku ʻuhinga pē ko e finemotuʻa eni. Faʻē ʻa e ngaahi toʻu ako ʻe 40 tupu. ʻoku ou lilika ke fakahoko e fatongia ni. Ko e fatongia ʻo e tuʻunga finemātuʻa ʻoku ui ko e Talafau, ko e fakahuafa ʻe he Taʻahine ko Princess Angelica Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻOkalani. Ko e tuʻunga finemātuʻa pē ʻoku nau ʻi he toʻu kehekehe, ka naʻa nau fakatahataha, pea meʻa ange ki Taʻahine, ui kimoutolu ko e Talafau. He ko ʻene maʻu ʻa e Talafau, ko hotau koloa ia. Ko hotau koloa ia. He ʻe malu e fāngota ʻo fai ki he kato ʻoku malu. Pea ko ʻene fakaʻamu ia ki he tuʻunga finemātuʻa ni, ke nau fai taha, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo ʻi ai ha taimi kuo fakaʻiseʻisa ʻa e toʻu tangata, he ko e fāngota ia ʻoku fai ki he kato ʻoku ava, hūfanga he fakatapu. Ko ia ʻoku ʻi heni ai ʻa e kaunanga, ko e fakafofonga mai ʻo e kulupu Talafau, pea mo e hoko ʻo e kiʻi Taʻahine Pilinisesi, Princess Angelica Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻOkalani. Naʻe maʻimoa ako he 1996, pea ne meʻa atu ʻo hoko atu e Siu ʻi ʻIulope ʻi he 1999. Pea fakaʻilongaʻi ʻa ʻene ola ʻene maʻimoa ako, naʻe kau he kau fakalāngilangi ʻo e ʻunivēsiti ʻi ʻIulope. Ko ia ʻoku lava mai ai e toa ko Pouvalu. Pea mo e kiʻi kaunanga ʻoku ne faʻa fai pē puʻi ʻa e kiʻi Taʻahine. Pea ko e toʻu ako eni ʻo e kiʻi Taʻahine ʻoku nau hapai mai ʻa hono hoko ʻi he teuaki ʻo e senituli. Ko e paʻanga ʻe 1 kilu. Lava mai ai pea mo Lineti Maʻasi Sialevaka mei ʻAmelika ke fakaaʻuaʻu mai. Ko e ʻoa naʻe malu pē Talafau. Pea ko e ʻaho ni ʻoku toʻo hake pea mo e nimo ʻi Talafau, pea lī pea mo e ʻoa. He ko e ʻofa ʻoku fai ʻaki e ʻosiʻosingamālie, leveleva fakahohaʻa. Toʻu ako ko e Talafau. Vela, vela. Fuofua fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho. Pea mo e meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Mālie, mālie Langituʻa. ia. Mālie. Mālie, mālie. Ko e faiako eni e Taʻahine Princess. ʻOfisa ako māʻolunga ʻi he siasi. Ka ko e tokoni puleako mālōlō ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ki he ngaahi taʻu lahi. Mele Pakileata Taulanga. Kātoa e kau ako ʻa Mele Pakileata Taulanga ki loto kātoa. ʻEne Mālie, mālie, Fakameite. Mālie, mālie, Fakameite. Ko ia, ko ia. Tau fakamoʻoni kotoa, ko ʻetau fuʻu fefine ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi akonaki, naʻe akonekina ʻaki kitautolu ʻe he ʻōfisa ako ʻi he taimi naʻa tau ʻi he ʻapi ai, ko Kuini Sālote. Mālie, mālie, Fakameite. Mālie. Mālie. Ko ena ko ʻetau faiako. Mālie, mālie. Ikavaka Fusimālohi. Ko e ongo faiako ia ʻo e kolisi ʻi he taʻu ʻo e 70 tupu mo e 80 tupu. Mālie, mālie, Fakameite. Mālie. Mālie, mālie. Mālie. Mālie, Fakameite. Mālie! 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 Mālie, Fakameite! Mālie, Faiva! Pea ko ia Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Angelica Tapuavalātuputuʻa. Ko e Talafau. Mo ʻenau meʻaʻofa, ko e paʻanga ʻe 1 kilu ki he ako tutuku mo e ako lolotonga. Fakakakato e fatongia ʻa e Taʻahine Pilinisesi pea mo hono toʻu ako. Fakamālō ki he ʻōfisa ako ʻi hono fakakakato e fatongia. Te tau hoko atu leva ki heʻetau ngaahi fakameʻite kuo teuteu ʻe he ako lolotonga ʻi he hoʻatā ni. Pea ʻoku tafi malaʻe ai ʻa e matāpule lahi ʻo e kolisi pea mo hono ongo tokoni. Ko e matāpule lahi ʻo e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu 2025, ko ʻŌliva Peti Pakileata, pea mei ʻAhononou, Fuaʻamotu mo Nomuka. Pea ko hono ongo tokoni, ko ʻEleni Fononga mo e Lotu Mafileʻo, mei Hofoa mo Pea. Pea mo ʻIunisi ʻEmalata Kivalu, mei Kolofoʻou mo Vakavavau. Fakatulou atu, fatongia ʻo Lototonga pea mo Uhi, pea mo Mopangai. Pea talangata hē ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia ni. Ko e tuʻunga finemātuʻa eni, kuo falala ki ai ʻa e faifekau puleako, mo e tangataʻeiki faifekau mo e kau ngāue, ke nau tokoni mai ki hono tauhi ʻo e maau mo e maʻumaʻuluta ʻa e kolisi ʻi he taʻu ʻo e hengihengi ʻo e senituli. Kuo ʻi loto malaʻe ʻa hono kiʻi tuʻuʻanga pea mo e ngaahi fakananivi mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻa e fatongia ʻo e matāpule lahi ʻo e taʻu ko eni. Pea kuo nau foaki mai ia ke hoko pē ko e langotā ki he kolisi lolotonga ʻi he teuaki ʻo e senituli. Kuo aʻutaki mai ki he tēpile ʻa e kau kalake ʻa e tekiteki ʻo e matāpule lahi, ko e paʻanga ʻe 10,000. Pasipasi, pasipasi Kolisi Lolotonga. Pea kuo ʻomi fakataha ia pea mo e tekiteki ʻo e ongo tokoni matāpule lahi, ko e paʻanga ʻe 10,000. Pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa e matāpule lahi mo hono ongo tokoni, ko e paʻanga ʻe 20,000. Ko e fasi tauʻolunga ʻe tauʻolunga atu ai ʻa e tuʻunga kau kaunanga ni, ko e faʻu ia ʻe taha ʻo e kau tiuta lahi mālōlō ʻo e kolisi, ko Manu Puloka Faupula. Ko ia, kau ifi, langi mai leva, langi mai leva. Fakamālō lahi atu ki he siʻi mātuʻa tauhi fānau, mālō ʻaupito e fai fatongia lelei. Mālō e vale ia tama, pea kuo mau taʻimālie ai he hoʻatā ko eni. Lolotonga e fakameʻite ʻo e hoʻatā ni, Kuo aʻutaki mai ʻa e tohi pea mo e ʻofa ko eni ki he tēpile. Tuku pē ke u fakahoko atu. Tafoki. Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote. Ko e tokoni ʻa Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho ki he Kolisi Tutuku ʻi he teuteu ki he kātoangaʻi ʻo e senituli ʻi he 2026, ʻo ʻofa atu mo e talamonū ʻEliana Tukuʻaho ko e paʻanga ʻe 20,000. Pasi, pasi ke leʻo lahi, Kolisi Tutuku mo e Kolisi Lolotonga. ʻOku toe ʻomi fakataha pē ia, pea mo e tohi ko eni. Kolisi ko Kuini Sālote, Kolisi Lolotonga. Ko e tokoni ʻa Pilinisesi Sālote Mafileʻo Tukuʻaho ki he Kolisi ko Kuini Sālote, ki he teuteu ʻo e kātoangaʻi ʻo e senituli ʻo e kolisi he taʻu 2026, ko e paʻanga ʻe 20,000. ʻOfa atu mo e talamonū Sālote Tukuʻaho. Fakafetaʻi, fakafetaʻi e maʻu koloa. Kuo mau taʻimālie, kuo ʻikai ke mau kei aʻa, kuo mau anuanu ʻi he fangu malingi pea mei Falelahi. Pea ko hai ia ha loto ʻe taʻefiefia? Mau hūfanga atu pē he huafa ʻo e kolisi. Mātuʻatuʻa, mātuʻa taʻeʻiloa. Ka kuo mau hoko ʻo tangata mo fefine, pea mau laukau ʻaki ʻa e huafa ʻo e kolisi. Fakafetaʻi, kuo mau taʻimālie ʻi he fangu malingi mei Falelahi. Te tau hoko atu leva ki he fakameʻite hono ua. Ko e fakameʻite hono ua, ʻoku fakahisitōlia, pea ʻoku tuʻu he tohi ʻo e manatu ʻo e Kolisi Lolotonga. Ko e taʻu ʻe ua ko eni, kuo mau taʻimālie pea mei he ongo loto fale ʻo e houʻeiki. Mei he ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu, Lord Maʻafu pea mo hono fale. Pea pehē foki ki he fale ʻo Vaea, pea mei he ʻapi ko Kaitangi. ʻEna laumālie lelei ke ʻomi ʻa e taha ʻo ʻena fānau tama ke teuʻi ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ia, ko Lavinia Fangahake Maʻafu, ko e kapiteni ia ʻo e timi sipoti ʻa e kolisi ʻi he taʻu 2025. Pea ko hono tokoni, ko Haisipe Haʻatakalaua Vaea, ko e tokoni ia ʻo e timi sipoti ʻo e taʻu ʻo e hengihengi ʻo e senituli. ʻOku pehē pē ʻa e ngaahi fai fatongia kuo fai mai, pea mei he ʻapi ko Ongokie mo e ʻapi ko Kaitangi. Fakafetaʻi Haʻatakalaua. Fakafetaʻi hoʻomou tuku ke kau atu ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi hono teuʻi ha kau fefine ke nau hoko ko e kau taki ʻi he fonua mo e puleʻanga mo e siasi he kahaʻu. Kau ifi, fasi mai e fasi, miniti pē taha ʻoua toe ua, kae hoko mai ʻa e fatongia ʻe fakahoko atu ʻe Lavinia Fangahake Maʻafu mo Haisipe Haʻatakalaua Vaea, pea mo e timi sipoti ʻo e taʻu hengihengi ʻo e senituli. Mālie, mālie laka tamaiki. Vaini, Tokomololo, Touma, Tonga Taeapa, Kolofoʻou, kātoa ki loto. Kuo ʻi loto ʻa e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu. Mālie, mālie tamaiki. Mālie, mālie tamaiki. Mālō ʻaupito, kātaki, kuo aʻutaki mai ʻa e fekau Pea mei he ʻapi ko Ongokie. Ko e tuʻunga ʻo e kapiteni, pea mo e tokoni ʻo e timi sipoti ʻo e taʻu ʻo e hengihengi ʻo e senituli. Pea ʻoku ʻoatu ia ke hoko ia ko e faliki ʻo e meʻalele ʻa e Taʻahine Kuini. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo hono tekiteki, ʻoku foaki ia ke tokoni ki hono tauhi ʻo e kau sipoti ʻo e taʻu ko eni. Ko ia, ko e koloa ena ʻoku aʻutaki mai pē mei he tafaʻaki fakatokelau, tauhi mai ʻa Kolisi Lolotonga, ko e faliki ia ʻo e meʻalele ʻa e Taʻahine Kuini. Kau ifi, maau pē pea kamata leva. Teuteu. Blow. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita ʻi he fakakoloa ʻa e fatongia kuo fakahoko atu ʻe Lavinia Fangahake Maʻafu pea mo Haisipe Vaea. Fakafetaʻi. Fakamālō atu ki he fatongia kuo lava. Ko e fatongia ko eni te tau hoko atu ki ai, ko e fatongia ia ʻo e puleako mālōlō ʻo e kolisi ko Maʻata Havea. Pea ʻe fakahoko atu pē ia hono tehina. Kolisi Lolotonga, tau kiʻi maʻumaʻu mai pē tautolu ki mui ni. Ngaahi ʻaho ni ia ko ʻene haʻu pē ngaahi vaka lalahi, lepa taua ki tafaʻaki. Mālō. Ko ia, ka ko e natula ia ʻetau ngāue he ʻaho ni. Ko ʻene toki ngali 99 taʻu ʻa e polokalama. Ko e ʻasenita ē kuo mahino ia hono fokotuʻutuʻu, ka kuo pau pē ke ʻi ai hono ngaahi liliu. Fanga kiʻi ngāue tānaki mai. Ko e fatongia eni mei he taha e kau puleako tutuku ʻo e akoʻanga. Uhi, ʻoku ou kole ke fakaʻatā mai kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ko ē. Ko e fakafetaʻi mo e manatu ʻofa ki he puleako mālōlō ko Maʻata Feʻamoelotu Havea. Naʻe hū ʻa Maʻata ki he kolisi ʻi he 1966, ko e taʻu ia naʻe fakamanatu ai e senituli ʻo e Kolisi ko Tupou. Lolotonga ʻene ʻi he kolisi, naʻa ne ngāue mateaki mo fakaola ʻa e taumuʻa ako ʻa e siasi ke teuʻi ʻa e fefine kakato ʻi he moʻui lōtolu. Naʻa ne hoko, naʻa ne fai tōnunga hono ngaahi fatongia ʻi loki ako, ʻi he ngaahi polokalama fakalaumālie, pea naʻa ne hoko ko e taʻahine sipoti. Naʻa ne hoko ko e matāpule lahi, ko e kapiteni ʻo e sivi māmāloa pea loumaile ʻo e 1972. Naʻa ne hoko ko e puleako ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu 2004 ki he taʻu 2012. Lolotonga ʻene puleako, naʻa ne hoko ko e faʻē pea mo e faʻifaʻitakiʻanga ki he kau fefine Kolisi Kuini Sālote ʻe lauiafe. Naʻa ne lamasi ke pau ʻa e loto ʻo ʻene kau ako ke nau tui mo fakaʻapaʻapa kia Sihova. Naʻa ne fakalotolahiʻi mo e fānau ako ke nau kītaki ke aʻu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku nau fakahoko, he ko e ʻunga pē te ne lava. Ko e manatu ʻofa ia mei he Taʻokete ʻEvaline Haʻangana, kae ʻumaʻā e fanga kiʻi pikilau ko eni ʻoku nau ʻi malaʻe, ko e fakaʻamu ke nau molomolo muivaʻe ʻi he fuʻu sumu ʻo ʻenau kui. ʻA ia ko e ʻofa ia pea mei a Lākai Havea mei ʻAositelēlia, Sela Havea mei Tekisisi, Jean Loiloi Haʻangana mei Nuʻusila, pehē foki ʻa Luisa Lākai Uasikē, ʻUngatea, Soana ʻUngatea Havea, Meleane Fatafehi Vea, ʻEtuina Feohimoeʻotua Kilisimasi, pea mo Maʻata Havea. ʻOku ʻi ai foki mo ʻenau security ko Sione Kui Kilisimasi. Pea ʻoku kau ki ai pea mo e ongo kiʻi mokopuna ko Uinaki Havea pea mo Samanunu Kilisimasi, ko e ongo kolisi tutuku. Ko e anga ia ʻo e manatu ʻofa ki he faʻē ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e lukuluku, ko e fakamanatu pea mo e kamata ʻo e tukuhau ʻa Luisa Lākai Havea Koloamatangi, ka ko e kolisi tutuku. Ko e lava ia ʻo e kiʻi fatongia, leveleva e malanga kau tau atu. Mālō. Kau ifi, tuku mai e fasi ʻo e fāmili ʻo e puleako mālōlō ʻa e kolisi, Maʻata Havea. Mālie. Mālō, mālō. Fakamālō ki he tehina ʻo e Puleako Mālōlō, hoa ʻa e tangataʻeiki palesiteni mo e fāmili, he fakakakato mai ʻa e fatongia ko eni. Lolotonga hono fakahoko e fakameʻite ʻa e Puleako Mālōlō, kuo aʻutaki mai ki he tēpile ʻa e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 11,500. ʻOku ʻi ai foki, ʻoku fakalanga manatu ʻa e manatu ki he Puleako Mālōlō ko eni, he ko ʻene kau ako kimautolu. Kamata pē mei he puleako ʻo aʻu ki he kau tauhi ngoue ʻa e kolisi ʻi he taʻu ni. Pea naʻe ʻi ai ʻene lea naʻe faʻa fai e fatongia ki loto Tonga pea moʻui kiate kimautolu. ʻOku ʻi ai pē ʻunga Kolisi ko Tupou ia. ʻI Vavaʻu ʻoku ʻi ai pē ʻunga Mailefihi mo Siuʻilikutapu. ʻI Haʻapai ʻoku ʻi ai pē ʻunga ia, ko e ʻunga ia Tāufaʻāhau mo Pilolevu. ʻI Samoa ʻoku ʻi ai pē ʻunga Hōfangahau ia ai. Ka ʻo ka fai fatongia ʻi he ʻaho laʻalaʻā mo e ʻaho ʻuhoʻuha mo e ʻaho tuʻutuʻu taufa, ko e ʻunga Kuini Sālote pē te ne lava. Ko homau tala ia naʻe tuku mai ʻe Maʻata Havea, pea ʻoku mau kei laukau ʻaki. Ko e tauʻolunga hono hoko, ʻoku ʻi heni ʻa e tokoni puleako ʻo e Kolisi ko Tupou ke fakakakato atu e fatongia ko ia. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu fatongia ʻi loto Tonga, kau māuhi. Faingamālie ko eni pea mo e kau tātutuku ʻo e Kolisi ko Tupou, kau mai ako lolotonga. Tauʻolunga ko eni ʻoku kau fakataha mai ai ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala Lavaka, Sekelitali kau tātutuku, Lord Tangimau Nukunuka, ʻEiki Palēmia, kau mai kau tātutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku fononga fakataha mai pea mo e tangataʻeiki puleako ka ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Fakataha pea mo e Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo pea mo e ako lolotonga. Mau muimui mai he fakakakato e fatongia ko eni. Ko e ʻuhinga ko e hengihengi koula ʻo e senituli ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ko eni. Kole atu Taulaʻeiki Kuini Sālote ha kiʻi faingamālie, fakahifo atu ʻa e kiʻi fononga ko eni. Fakafofonga e fatongia pē ia naʻe tonu ke fai. Ko e fakafofonga atu ʻa e kau tātutuku, kau mai ako lolotonga, pea mei he ʻapi ko Toloa mo e Kolisi ko Tupou, ʻi he kiʻi tauʻolunga ʻo e hoʻatā ni. Tauʻolunga ko eni, tekiteki ko e paʻanga ʻe 10,000. ʻOku kole ki he kau ifi, mou ʻilo pē moutolu e taimi ʻoku ʻi loto ai e Kolisi ko Tupou. Tuku mai fasi lahi ke fakameʻite ʻaki. Mālō. Taitea Blue. ʻUnga Kolisi ko Tupou ia. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Kauifi, tā ai pē. Mālō ʻaupito. Fakafofongaʻi atu e fakamālō ki he tamasiʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea pehē foki e Kolisi Lolotonga, Lotangi pea mo e Kolisi Tutuku. Pea pehē foki e faifekau puleako e kolisi, tiuta lahi mo e kau ngāue pea mo e fānau ako hono kotoa. Mālō hoʻomou kei ʻofa mai ki he Kolisi ko Kuini Sālote. Tā ʻoku kei moʻoni pē tala ia naʻe fai mei tuai. Ko homau kaungā fononga lelei taha pē ʻi he māmani ko eni ko e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito ʻa e fai fatongia lelei ʻo e hoʻatā ni. Lolotonga e fakameʻite ʻa e Kolisi ko Tupou, kuo aʻu mai ʻa e kiʻi meʻaʻofa ko eni mo e tohi. Pea mei he taha ʻo e kau Kolisi Tutuku, 1947, ko Sivoki Maomao Lahelotu Lātū, naʻe Maamaloa Loumaile ʻi he 1947. Ko ʻene tokoni ki he langa fonua ʻoku fai he Kolisi Tutuku pea mo e Kolisi Lolotonga, ke fakamanatu ʻaki hono taʻu 95. Ko e ʻofa kuo fai ʻe he fānau mo e fanga mokopuna ke fakamanatu ʻaki ʻa e taʻu 95 ʻo e fineʻeiki ko eni, ko e paʻanga ʻe 10,000. Mālō, Kolisi Lolotonga, pasi. Mālō ʻaupito, te tau hoko atu ai pē, ʻikai toe ʻai fasi fakavahamapa ia kuo tuʻu mo la, fai la e tau langa. Te tau hoko atu leva ki he fānau tutuku e taʻu ko eni, ko e fānau form 7 ia. Ko ʻenau faiva ʻe fakahoko atu, ko e māʻuluʻulu, pea ʻoku nau kau kotoa pē ki he faiva ko eni. Koeʻuhi ko honau ngalu tuku ē, pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko kinautolu ia kuo ʻai ki ai ʻa e hingoa ko e hengihengi ʻo e senituli. ʻOku nau fiefia ke kau fakataha ʻi he fakameʻite ʻo e ʻaho ko eni. He ko ʻene hili pē ko eni, nau hoko atu kinautolu ʻi he taʻu ni ʻo fakakakato mo fakatokolahi ʻa e kau ako tutuku ʻa e Taʻahine Kuini ke tātānaki mai ʻa e 2500. Maau pē punake, tau hoko atu leva. Manga nima ki muʻa. Teuteu, lue. Taha, ua, tolu, fā, nima. Malimali, malimali fānau. Teki faiva, teki faiva. Ko e kalasi Form 7. Fānau lalahi taha eni ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ko e toʻu eni te nau tutuku. Ko e taʻu foʻou ia kuo nau kolisi tutuku nautolu ʻi he senituli ko ia ʻo e kolisi. Mālie, mālie, mālie Nafa. ʻAi ke Taʻane. Kole atu pē ke tānaki e pale, koeʻuhi he ko e paʻanga ʻa e siasi. Pea kuo pau pē ke tau faitotonu mo faimoʻoni ki ai. Ko ia Form 7, tānaki e pale ia ki he kau kalake. Mālō ʻaupito. Lolotonga e fakameʻite ko eni, ne aʻutaki mai ki he tēpile ʻa e meʻaʻofa pea mei he Minisitā Ako, ʻUhila mo e Langifasi mo e poaki mai, ka ʻoku ʻofa lahi mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e fakameʻite naʻe fakahoko ʻe he matāpule lahi mo hono ongo tokoni, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 20,965. Ko e fakameʻite naʻe fai ʻe he kau sipoti, naʻe maʻu ai ʻa e paʻanga ʻe 3,997. Pea ko e fakameʻite naʻe fai ʻe he Kolisi ko Tupou, Kolisi Lolotonga mo e Kolisi Tutuku, naʻe maʻu ai e paʻanga ʻe 11,618. Mālō, fakafetaʻi e ʻofa. Lolotonga e fakameʻite ko eni, ne aʻutaki mai pea mei he faifekau puleako ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, pea mo ʻene kau ngāue, mo e kau matāpule, pea mo e kolisi, mo e ako māʻolunga ko Tupou hono kotoa, ʻa ʻenau ʻofa ki he kātoangaʻi ʻo e taʻu 99, pea ki he Kolisi Lolotonga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō ʻaupito. Te tau hoko atu leva ki he fakameʻite hoko, ko e taha pē ia ʻo e ngaahi faiva ʻoku faʻa fakahoko ʻe he Kolisi Kuini Sālote, ko e hiko. ʻI he faiva ko eni ʻoku faiva fakataha ai ʻa e fānau ako pea mei he Foomu 6, pea mo e fānau ako pea mei he Foomu 1, ʻa ia ko e kau hū foʻou ia ki he kolisi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pea mo e Form 1 International. Ko ia ʻoku mau fakaʻamu pē kau Kolisi Tutuku, ko e fakameʻite te mau fai ʻi he ʻaho ko eni, te mau feinga pē ke kākākunga atu ki he taimi naʻa mou fakameʻite ai ʻi he faiva hiko lolotonga ʻi hoʻomou kei ʻi he akoʻanga. Kau fefine tufa hiko, fakavavevave, fiemaʻu ʻoku ongoʻi pangai. Fiemaʻu e fakavavevave mo e maau. Maau pē punake, tuku mai leva. Teu. Fou. Mālie, mālie, Kolisi Tutuku. Hiko tutu. Pe ko e Langituʻa, kātoa ki loto. Fakapaleʻi e kau hiko, hono 99 ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Niʻihi ko ē naʻe tā e lali, naʻa ke loto mamahi ʻe ʻikai ke fili ko ē mele taulanga ke ke tā lali, lava mai ki loto. ʻOmai e pale ʻo e kau tā ʻolunga ʻo e kau hiko ʻo e ʻaho ko eni. Teu. Tafaʻaki. Sūtui. Mālie, mālie, mālie Kolisi Kuini Sālote. Mālie, mālie kau ifi. tuku mai ʻe he puleako mālōlō. Peʻe laʻā, peʻe ʻuha, peʻe tūtū taufa, ko e ʻuʻuka Kolisi Kuini Sālote pē te ne lava. Mālie kau angituʻa, mālie kau ivi, mālie taulaʻeiki ʻo e tulāfale. Mālie, mālie kau puleako. Mālie, mālie. Mālie ʻo ʻuluaki, mālie ʻo ua. Ko e mālie ange ʻa e kau tulāfale. Mālie ʻo e Mālō, mālō ʻaupito kau hiko. Kei fakatokanga atu pē ki hotau pale, ko e paʻanga ʻa e church, ke ke faitotonu, pea mo fai moʻoni ki ai. Tānaki leva ia ki he kau kalake. Fakamālō atu ki he fakakakato ʻo e fatongia mo e fakameʻite ko eni. Fakatulou atu, fatongia ʻi loto Tonga, ʻoku te laveʻi pē e ongoongo ʻa e taimi. Ka ʻoku ou kole atu, ʻave ange muʻa e faingamālie ko eni, pea mo e taha e kau ako tutuku ko eni, ke fakakakato atu ai ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Te u kole ke u hūfanga ʻi he fakaʻapaʻapa kuo aofaki pea mei he polokalama ni, pea mei muʻa ni, kae ʻatā ki he kaunanga ni ko e sevāniti ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ko e talafekau pē kita. ʻOku te lele mai ko e talafekau pea mei he kulupu ʻo e 1977 ki he 1981. Ko e kulupu ko eni ʻoku ʻiloa ia ko e Fatu Tama Sāfaia ʻo Fetoliʻaki. ʻOku te lele mai mo e kiʻi paʻanga, ko e fakaʻilongaʻi pē. Ko e fakaʻilongaʻi pē ʻo e teu e kātoanga senituli ʻo e ʻapiako ni. Ko e talafekau ko eni, ko e paʻanga ʻe 4000. Ko e 4000 ko eni, ʻoku kau ai mo e fakakakato ʻo e vala ʻo ʻElika Sialeʻaho mei Pelehake, ko e paʻanga ʻe 1500. Ko e toenga, ko e kiʻi fakaʻilonga pē. He kuo mou talanoa, ko e hengihengi eni ʻo e senituli. Mo e fekau fakaʻosi, tau toki tāpepa ʻi Sepitema 2025. ʻOfa atu ki he faiako e kalasi ni, Toketā Meleʻana Puloka. ʻOfa atu pea mei he kulupu Fatu Tama Sāfaia Fetoliʻaki, ko e fakaʻilonga eni, ka tau toki tāpepa ki Sepitema 2025. Mālō. Mālō ʻaupito, fakatulou atu, fatongia ʻi loto Tonga pea mo ʻUhi, kole fakamolemole atu ha tōnounou e toe fatongia hoʻatā ko eni. Ko e fakameʻite hono hoko, ko e fānau ako ia mei he Form 5 pea mo e Form 4, te nau fakahoko atu e taha ʻo e ngaahi faiva, ko e Faʻaʻiula. ʻoku faʻa fai ia ʻe he kakai Tonga, ko e fakameʻite ki he Tuʻi Tonga, pea mo houʻeiki. Mālō ʻaupito. Teu. Fō. He tulopa heiau mo e io vasale. Heiau mo e, he tulopa heiau mo e vasale heiau mo e, he tulopa heiau mo e vasale heiau mo e, he tulopa heiau mo e io vasale heiau mo e, he tulopa heiau mo e. Mālie, mālie tamaiki. Malimali, malimali pea Teki Faiva. Kātoa. Tafoki. Teu. Ulau. He sina vai tapelo ulona, io, pelo ulona, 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 he sina vai tapelo ulona, io, io, pelo ulona. Tonga ē. He Tonga, Tonga ē, tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē, io Tonga, Tonga ē, tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Kuini Sālote Peilaka mai ke tau kalofi ko tau e langi. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Kuini Sālote Peilaka mai ke tau kalofi ko tau e langi. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Tonga, Tonga ē. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Io Tonga, Tonga ē. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Kuini Sālote Peilaka mai ke tau kalofi ko tau e langi. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Kuini Sālote Peilaka mai ke tau kalofi ko tau e langi. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Tonga, Tonga ē. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Tonga, Tonga ē. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Ko e faiva ni ko Tokaka, lau taʻanga pea ko Laka. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Ko e faiva ni ko Tokaka, lau taʻanga pea ko Laka. Tuli, tuli faiva, he tuli faiva ē. Tonga, Tonga ē. Tuli, tuli faiva, he pule faiva ē, ʻio tama Tonga ē, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, ko e faiva ni ko Toka, ko Lautaʻanga pea ko Laka, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, ko e faiva ni ko Toka, ko Lautaʻanga pea ko Laka, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, ʻe Tonga, Tonga ē, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, Tonga, Tonga ē, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, kuo ke meaʻi siʻoto founga, fiemālie tuku ke ua, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, kuo ke meaʻi siʻoto founga, fiemālie tuku ke ua, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, ʻio Tonga, Tonga ē, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, Tonga, Tonga ē, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, kuo ke meaʻi siʻoto founga, fiemālie tuku ke ua, tuli tuli faiva, he pule faiva ē, kuo ke meaʻi siʻoto founga, fiemālie tuku ke ua, tuli tuli faiva, he pule faiva ē. Teu, nau. Fakamālō atu ki he fānau Form 5 mo e Form 4, he fakameʻite kuo fai. Fakatauange pē fatongia ʻi loto Tonga, ʻoku fakahōifua atu ki loto tatau ʻa e fakameʻite kuo fakahoko atu ʻe he fānau. Te tau hoko atu leva ki he tālunga fakaʻosi pea mei he Kolisi Lolotonga. Ko e tauʻolunga ia pea mei he fānau Form 3 pea mo e Form 2. Hili ko ia, te tau hoko atu leva ki he tālunga māfana pea mei he kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa e Kolisi Tonga, pea mo e taha ʻetau ako tutuku, ko e taʻu ʻoku ui ko e taʻu ʻo e kau tangato. Pea ʻe toki tāpuni ʻa e fakameʻite ʻo e efiafi ni ʻe he houʻeiki kolisi tutuku ʻa e Taʻahine Kuini. Ko ia, Form 3 mo e Form 4, maau pē ko e punake tuku mai leva. Ko e fasi tauʻolunga, ʻe tauʻolunga atu ai ʻa e tuʻunga finemātuʻa ni. Ko e taha pē ia e ngaahi faʻu ʻa e tiuta lahi mālōlō e kolisi, Manu Faʻupula. Pea fakafasi ia ʻe Peni Tutuʻila. Ka ko hono fakahaka ʻe he faifekau puleako pē ia. Mālō ʻaupito. Tafoki. Manga e fitu ki muʻa. Teuteu. Lue. Taha. Ua. Tolu. Fā. Nima. Ono. Fitu. Tuʻumaʻu. ʻAi mai nima. Teu. Lue. Taha. Ua. Tolu. Fā. Nima. Tafoki. Teu. Laine ke hangatonu. Teu. Fū. Mālie, mālie. Houʻeiki kolisi tutuku, ko e fasi ē. Mālie, mālie kau langitua. Mālie, mālie tamaiki. Malimali, malimali pea teki faiva. Ko ia, ko ia. Mālō. Mālō ko e tutuku e tauʻolunga, mālō e fakapale. Mālō. Mālō. Mālie, mālie tamaiki. Mālie, mālie. Fakataupasi ai tamaiki. Mālie ko e Sālote. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu fatongia loto Tonga. Pehē ki ʻAuhi. Tuku muʻa ke fakakakato atu e fatongia he hoʻatā ni. Ki māfana pea mei he Kolisi Tutuku e Kolisi Tonga. Pea ʻe hoko atu ai ki he taha ʻo e ngaahi taʻu, ko e kau tangatō. Pea ʻe tāpuni leva e fakameite mo e kātoanga. Foomu tolu ena ia mo e foomu ua. Mo toki meʻa mai ki ai. Ka hangē ko e lave, kuo ʻosi maau pē ʻa Senita Ngāue ia e ʻaho. Ka ko e falaka ko ia mei he 99 taʻu e kolisi. Ko e senituli pē te tau toki unga ai. Ko ia ʻi ai e ngaahi ngāue tānaki mai. Kau ai e talanoa ko eni mei ia Taimi Folau. Mālō e Haumatea. Ko e malu e hau e fonua. ʻE hūfanga he fakatapu. Ko u fakautua pē he pau. Ko u vakai ʻe he ʻAfio Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Pilolevu. Pea kuo ʻomai e tālunga mei he Minisitā Ako. Ko e taha ē ko e tutuku ē ko e Tonga. Pea ko u fakautua pē ʻo vakai, ʻoku ʻi heni pē ʻoku leuleu māfana. Nōpele Maʻafu. Lord Maʻafu. Ko e houʻeiki ē ko e tutuku. Pea pehē kia Pilinisi Tungī, mahalo pē te mou meʻa mai. Ka ko hoku leuleu māfana ʻe taha ʻUlukālala, ʻoku ʻikai ke meʻa heni. Pea mo Nōpele Tuʻihaʻangana. Tau, ko e māfana pē ia heni. He langa fonua, mo e teke ako ʻoku fai he Taʻahine Kuini Taloni. Tau kiʻi taki taha afe pē Maʻafu. Ko Maʻafu, Nōpele Maʻafu, Pilinisi Tungī, pea mo Tuʻihaʻangana, pea mo ʻUlukālala, pea mo Taimi Folau. Ko e taha afe eni ʻo tānaki ki he taha afe ʻa Toketā Pingi Fati, ko e tau tokoni ia. Naʻa mau fakaongoongo mautolu ko e tau foʻou ʻe he ʻAfio Taʻahine Kuini. Tā ko ē kamata atu pē he taʻu ni. Ka ko e fakalelea pē eni mo e fakamāfana ki hoʻo kaveinga. Paʻanga ʻe 1000 eni. Mālō. Funga Mana Moʻui ia mei Kolisi Tonga. Mālō. Mālō Lord Maʻafu. Mālō Sela Maʻafu. Mālō. Mālō kau mateaki Kolisi Tonga. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi Taʻahine Pilinisesi ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga, Pilinisesi Sālote ʻApileʻo Pilolevu Tuita. Mālō. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi e ʻofa pea mei loto tatau. Mālō, mālō. Ko e kau kolisi tutuku, Kolisi Tonga eni, kau fefine ko eni ʻoku nau tupenu kulokula. Naʻe ui pē ia he kei ako ko e Red Gang. Ko kinautolu ia naʻe fakatohi moʻua ia he matāpule lahi he ʻaho ko ia. Mālie Red Gang. ʻIo, ko e tapakaki ia ʻa Finetoli. Mālō, mālō ʻaupito. Lolotonga e fakameʻite ʻa e Kolisi Tonga, kuo aʻutaki mai ki he tēpile ʻa e 1000 ʻa Lord Maʻafu. Fakafetaʻi e ʻofa. Pasi ki ai Kolisi Lolotonga. Fatongia loto Tonga. Kole ke hoko atu e kiʻi touʻu ako ko eni, pea te tau hoko atu leva ki he fakameʻite fakaʻosi ʻo e kātoanga ʻo e hoʻatā ko eni. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Tuku pē muʻa ke hao atu e kiʻi touʻu ako e fuʻu tangato. Pea kole atu ki he tangato kotoa pē ʻi he malumalu e kelekele ʻo Māmaloa, mou kātoa mai ki loto. Taʻahine Kuini, ko e siʻi lalanga eni e tuʻunga finemātuʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tuku pē ke nau lele atu ke faliki ʻaki e meʻalele feituʻu na. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e 2023 ki he 2024, tō ai e toko valu e mēmipa e kau tangato. Mei he 24 ki he 25, naʻe tō ai e toko tolu. Sivilaise Tonga, Kaneisi Tovo Vaomotou, kae pehē kia Lusila Kātoa Molitika. Pea ko e ʻuhinga ia siʻemau tauangaʻa he ʻaho ni Taʻahine. ʻIkai ke mau lava e tuʻu ʻo kau he tue, he kuo lavea homau kupu. Pea ko e kiʻi tālunga mo e ʻofa ʻoku fai he tangata. Naʻe lele mai e mēmipa toki tūʻuta mai pē ʻene hengihengi ko e tulituli mai pē ki he hivehiva. He ʻoku ou ʻilo ko e tuʻunga fefine kātoa ko ē ʻe ngata pē hivehiva ʻikai ke aʻu ha taha ki he 100. Ka koeʻuhi, ko e ʻaho ni ʻoku mau loto māfana, ke mau fai ha tauʻolunga, ʻoku mau ʻi heni fakataha. Ke fakahoko atu, kau fefine lava atu ʻo fakahoko e tau ʻofa ki he Taʻahine Kuini, mo e kiʻi meʻaʻofa ko ena, ko e tuku atu ki he, pea ko e tekiteki ʻemau tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 2000. Kolisi Lolotonga mo e kau sipoti, ko ʻemau lango maʻu pē he taʻu kotoa pē ki he kau sipoti, kae kei kovi pē sipoti. Ka neongo ia heʻikai ke tuku e fatongia ke fai. Ko ia ai, ʻoku lava ai pē matāpule lahi ʻo e taʻu, ko e fānau tama pē ia ʻo e tangata, pea ke meʻa ange ʻa Taʻahine ki he fānau tama ʻo e tangata, matāpule pē, matāpule lahi pē. Ka neongo ia, kole atu, ʻoku fiefia pē tangata ke nau tauʻolunga e fasi lahi, mālō ʻaupito. Kātaki pē, ʻoku ʻi heni ʻeku kiʻi faʻē, naʻe māmāloa he 1961, ko Mele Lātaʻi Teaʻaetoa Reeves. Pea ʻoku ne fiefia maʻu pē he taʻu ki he taʻu ke siʻi lele mai ki he kaungā kau ʻi he fakamanatu e ʻaho e kolisi. Tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Tapu ki he huo leʻo ʻi maama, ko e Vunivalu ʻo Taimi mo ʻItāniti. Tapu ki he Laʻā ʻo Tonga, ʻoku kei huhulu ke maamangia e fonua. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ka ko e pataloni ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Tapu kia houʻeiki mo matāpule. Tuku muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa kuo ʻosi ʻi aofaki ʻi he malaʻe māmāloa he feituʻu laʻā ko eni. Tā ʻoku moʻoni pē ʻa e kosipeli ʻi hono hiki ʻe Sione vahe 1 veesi 4. ʻOku ulo ʻa e maama ʻi he loto poʻuli. Pea ko e maama ko ia ʻoku taukei paotoloaki ke ʻoua naʻa tāmateʻi he laui toʻutangata. he ʻoku lave monū ai e manu vaivai ʻi he maʻimoa ola ʻa e Lulutai. Ko e kiʻi kalasi Form 4A ʻo e 1977. Ko e maka maile ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ne hoko ai e tuʻunga foʻou ke mau kau atu ki he sivi tutuku māʻolunga ʻa Tonga, ʻo sivi ʻi he lēsoni Tonga pē. Pea ko ʻene lava pē ia, pea kau leva ki he sivi tutuku ʻa Nuʻusila ʻi he taʻu hoko. Neongo kuo ui ki ʻitāniti homau toko tolu, ka ʻoku ʻikai ke moʻua ai e kiʻi toʻu ako ni ʻi ha meʻa. Ko ʻemau kiʻi ʻaikona malu pē ʻi Lalongafala, ke poupou atu ki hoʻo maʻimoa, Taʻahine Kuini. Ko e kiʻi paʻanga ʻe 30,000. Naʻa hoko ʻo ʻaonga atu ki hono paaki e tohi hisitōlia ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu foʻou tuʻa ʻofa atu. Kole fakamolemole atu, ne u toki fakatokangaʻi hake ʻaku matāpule lahi, ka naʻa ma hoa matāpule lahi mo Taimi Folau mei he Kolisi Tonga. Taaʻi mai e fasi ʻo māmani. Mālō. Mālō. Kau ifi, tā mau leva. Pea ia naʻa na loto mamahi kinaua. Velavela Kolisi Tonga, mālie pulopula. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Mālō kau ifi. Lolotonga ʻa e fakahoko e māfana pea mo e fakameʻite ko eni, kuo aʻu mai e tokoni puleako ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga, ʻa ia ko homau kaungāʻapi lelei taha ia. Ko e ako māʻolunga ʻo Tonga ko homau kaungāʻapi ia ʻi he ako nofo maʻu. Timi ʻakapulu mo e timi netipolo, ne mau faʻa vahevahe pē ʻemau humu ko e lū he Sāpate. Mālō, mālō kau ifi. Mālō kau ifi. Fakamālō atu ki he fakameʻite ʻo e māfana ʻo e hoʻatā ko eni. Lolotonga e fakameʻite, ʻoku aʻutaki mai ʻe he tokoni puleako ʻo e ako māʻolunga ko Tonga ʻa e meʻaʻofa, pea mei he puleako ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga, ka ko homau kaungāʻapi pē ia ʻe taha tofu pē. ʻA e paʻanga ʻe 1,000 mo ʻenau kole mai miniti ʻe 1 ke tā mai muʻa e fasi ʻo e paini mutu. Ko ia kau ifi, tā mai leva pē DJ, vave, ki loto leva, Kalofiama, paini mutu, ki he lelei taha. Kaungāʻapi e Kolisi Kuini Sālote. Mālō. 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 Mālō, mālō tamaiki. Mālie, mālie. Mālō. Te tau hoko atu leva ki he fakameʻite fakaʻosi ʻo e ʻaho. Ko e fakameʻite ia ʻe fakahoko atu ʻe he houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, kolisi Muʻa mo e kolisi lolotonga mo e kolisi mui, te nau kātoa mai ʻo fai ʻa e fakameʻite fakaʻosi. Ko e tāpuni ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito, Mele Pakileʻa Tataulanga. Huuhi mo ho fatongia ʻi loto Tonga. Kole fakamolemole atu, finemotuʻa ni, ka ʻoku mau fai pē meʻa ni he talangofua. Ne tuʻutuʻuni au ʻe he Sekelitali Lahi ʻa e Kolisi Tutuku ke ako ha faiva ʻa e Kolisi Tutuku. Koeʻuhi naʻe nounou e taimi, te u pehē, ʻomai pē ʻeku fānau ko ē naʻa nau ako ʻia au. Neongo ko e taʻu eni ʻe 22 ʻenau mavahe mei he fai tuʻutuʻuni ʻa Mele Taulanga. Ka naʻa ku kole ange ke nau ō mai. Māhina eni ʻe taha kakato ʻemau ako faiva. Ko e kau faiva ni, ʻosi maʻu hoa kātoa. Ko e toko ua pē ʻoku toe mo e faiako. Pea u vakai ki he niʻihi ko ē naʻe tali ange mo e tauhi mai ʻemau taimi ako faiva. Peseti ʻe 90 ne teʻeki fili tuʻo taha kinautolu ia ke kau ha tauʻolunga he ngaahi meʻa pehē ni. Ko honau faingamālie eni. Nofonofo hiko veve pē he taimi pehē ni, toki ʻohovale ange pē kuo nau fakameʻite he taʻu 99 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku konga ua ʻemau faiva. ʻUluaki, ko e kau ako tutuku ia. Mau kau fakataha ai pea mo e Palesiteni Ako lolotonga. Kātoa, kātoa e toʻu ko eni kau ai mo e Palesiteni Ako, kau leka ako kātoa ʻa Mele Taulanga. Ko e meʻa ʻoku ou māfana makehe ai, he talangofua kātoa pē ʻo aʻu ki he Palesiteni Ako. ʻI he taimi ako faiva pē. Ko e taimi ngāue, talangofua kakato e finemotuʻa ni ia ki he Palesiteni Ako. Ko e fasi te mau kamata ʻaki, hangē ko e naʻe ngāueʻaki he ako lolotonga, ko e faʻu ia ʻa e Pita Lahi Mālōlō ko Manufaupula. Ke fakamanatu ki he toʻu pesineni, ko e fatongia ia ʻo fafine, ko e toli kakala. Pea ko e aoao kakala, ko hono taau, ke mau ongosia he aoao kakala, ko e aoao kakala hingoa. Neongo pē ko e taimi lahi, fele ʻa kakala vale. Ka ko mau akoako eni, ke mau aoao kakala hingoa. Ko e fasi ko ē ʻe hoko ʻaki ʻa e faʻu ko ē ʻa Manufaupula. Ko e kiʻi munomuna ia e kau faiako lolotonga. Naʻa nau faiako he taimi maʻimoa ai ʻa e taʻahine ko ʻEniselika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho. Te u laukau he siu ʻa Lupe. Pea ʻosi ko ia, pea fakaʻosi ʻaki leva ʻemau foʻi fasi tauʻolunga totonu, ko e langi tauʻolunga ʻo ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu. Hai komisiona ia ʻa Pilitānia. Ka naʻe hū ʻo maʻimoa he Kolisi Kuini Sālote he 1989. Pea maʻimoa ʻi he ʻaho e kolisi. Pea maʻimoa ai pē ai ʻo kau he timi sipoti. Ko ʻene lava pē timi sipoti, ko ʻene meʻa ia ki Pilitānia. Kuini Sālote Fakatalutalu. Ko Talamaheʻa he fakamanatu. Mou meʻa mai ki ai, ʻe motu pē ia, ʻe hū e kiʻi kau ako, ko e fānau ia ʻa e kau ako tutuku ʻo e Siasi ʻo Tatakamotonga Ua. Ka ko e fanga makapuna ia ʻo e Palesiteni Ako Mālōlō, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka. Naʻe lāungaʻi ʻa e finemotuʻa ni ʻe he Palesiteni Ako Mālōlō, ko e ʻikai ke ʻange hano faingamālie ke kau he faiva. Palesiteni Ako Mālōlō, faingamālie, faʻiteliha koe he taimi ko eni ʻe tauʻolunga ai ho makapuna, pe ko fē feituʻu te ke ʻi ai, pe ko fē faʻahinga haka ʻe fai. Ko ia, houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Mālie, mālie Kolisi Tutuku. ʻAu taki mai e fale, ʻi he toʻu ako ko ē ko e Tapataki, ʻa e faiva ʻa e Kolisi Tutuku ko eni ko e paʻanga ʻe 1000. Mālie, mālie tamaiki. Mālie Lue. Mālie. Mou meʻa kotoa mai pē. Ka ko e faʻahinga ʻo e faiva ʻa e Kolisi Tutuku, ko e Palesiteni Ako ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻUngatea Fonuakata. Ko e kula ʻaho, ʻEnehia, Tanipoia, Tanipoia. Ko e kula ʻaho, ʻEnehia, Tanipoia. Mālie, mālie. Mālō, fakamālō ki he Kolisi Tutuku he fakameʻite kuo hoko. Fakamanatu atu pē Kolisi Tutuku e paʻanga ʻa e siasi mo e church, tānaki mai ke maʻu ki he tēpile ʻa e Kolisi Lolotonga. Fakatulou atu pē e fatongia ʻi loto Tonga pea mo ʻuhi te laveʻi pē kuo ongoongoa e ʻaho pea mo e taimi. Lolotonga ʻetau teuteu ki he konga hono ua e fakameʻite ʻa e Kolisi Tutuku, pea ko ia te ne tāpuni e fakameʻite ʻo e ʻaho ko eni. Kole atu ha faingamālie fatongia loto Tonga ke fakahoko atu e kiʻi fatongia nounou pea vave pē mo ko eni. Ko e feitaumafa ʻo e ʻaho ni, naʻe fakahoko ia pea mei he ʻapi ko Ongokie, pea mo e ʻapi ko Kaitangi, pea mei he sea ʻo e PTA, Faifekau Talimafi mo hono tokoni, hoa e talēkita Vāleti, pea mo honau ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e mātuʻa tauhi fānau. Kātaki pē tangataʻeiki palesiteni, naʻa mau kole ki he ʻomai e tēpile. Pea mau kole ki he fakameʻite ke ʻi ai honau ngaahi pale. Pea talangofua pē mātuʻa fai kotoa. Ko e pale ʻo e faiva e fānau form 7, ko e paʻanga ʻe 4,221. Ko e pale ʻo e fānau form 1 mo e form 6, ko e paʻanga ʻe 7,804. Pea ko e pale ʻo e faiva e fānau form 4 mo e form 5, 4,035. Pea ko e pale ʻo e fānau ako ʻi he fānau form 2 mo e form 3, ko e paʻanga ʻe 4,665. Mālō mātuʻa tauhi fānau e vale ʻia tama, ʻofa lahi atu. Ko e fakaʻosi eni ia e ngaahi fakameʻite fānau ako pē eni ia lolotonga mei Tatakamotonga, ka ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa e Palesiteni Ako Mālōlō. Ko e Ako Tutuku, ko e Puleako Mālōlō ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Meleana Puloka. Mālie. Ko e Tutuku, ko e Puleako Mālōlō ena, Faifekau Toketā Meleana Puloka. Ko e tau faiako, ka ko e Puleako Mālōlō. ʻIsa, ko e Palesiteni Ako Mālōlō ʻa e Siasi. Kole atu, mou lava mai, ʻai ha pale ʻo e Puleako Mālōlō. Mālie, mālie. Mālie, mālie kau angituʻa. Taki, taki pē lahi. ʻaupito. Fatongia ʻo e loto Tonga. Ko e ngataʻanga ē fai fatongia ʻa taulaʻeiki ko Kuini Sālote. Kole atu, kole fakamolemole atu ha fatongia naʻe ʻikai taau ʻi ho pangai. Te tau hoko atu leva ki he polokalama, ko e lea fakamālō ʻo e ʻaho, ʻe fakafofongaʻi atu ia ʻe he tangata palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea mo e kelesi. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai ʻo e fakatahaʻanga, ko e ʻEiki, ʻEiki ʻo e meʻa kotoa, talu hono teu ʻo e ʻaho ni, pea mo e lotu mo e hūfia, pea ʻoku tau tui kuo fakatonua ʻe he ʻOtua ʻo e meʻa lelei ke tau fiefia mo tau kātoanga ai, pea ʻoku tau hiki ai ʻa e fakafetaʻi ki langi taupotu. ʻEiki hono fekau, pea fakafetaʻi Taʻahine Kuini, ʻa e fakamanatu mai ko e ngaahi kātoanga, ngaahi kātoanga pē ʻo eni. Ko ʻetau moʻui he ʻoku ʻi ai e kātoanga, ko e kātoanga mo e Lami. Pea ko e tumutumu ia ʻo e hengihengi koula ʻo e senituli, pea mo e senituli, ke tau kātoanga mo e Lami. Ka ʻoku ou tui kuo fakanofonofo lelei ʻa e ʻaho ni ʻaki ʻa e fekau mahuʻinga ko ia. Fakamālō ʻaupito ki he houʻeiki, Taʻahine Pilinisesi Sālote Pilolevu, ʻo laveʻi pē hoʻo meʻa ke fakamai naʻe ʻi ai ha kiʻi momohe maʻa e Tupou High School. Ke meʻa mai pē ka hangē ʻoku ngali fakatonutonu pē ʻetau kātoanga, he ko e Kuini Sālote. Ka neongo e Taʻahine, fiefia ko e fiefia hoʻo meʻa mai. Pehē ki he houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga, mo kimoutolu kotoa pē ʻo aʻu ki he kau ako tutuku. Mālō hoʻomou tuku taimi ke tau fiefia he ʻaho ni. Ko e lāngilangi ʻo e kātoanga ia ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ʻoku tau tuku moʻona ʻa e kolōlia ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOsi e malanga ʻoku ou fanafana ange ki he palesiteni ako. Ko ʻetau toe malanga pē eni, ko e kau toulekeleka, ʻomai pē maika ki he meʻa ʻoku nau nofo ai. Pea māmele ʻana, heʻikai pē ke nau nofo nautolu. Ko e faʻahinga kātoanga ē ko eni te nau tuʻu pē nautolu, ʻo lau ʻenau himi mo ʻenau lēsoni. Kae toe fēfē ko e fiefia ʻo e ʻaho. Tokotaha e ongo vaivai, toki siʻi folau mai pē mei Haʻapai, ʻi he ʻaho Pulelulu, ke kau he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ka ne ʻoku faingamālie ʻotu muli, nau meʻa mai ki he kātoanga Taʻahine Kuini. Pehē mai ko ha hala tuʻu ē, ke nau kau he fiefia. Ka ʻoku nau ʻuna pē, mo nau ʻuna loto ki hanau faingamālie. Pea ʻoku mau talamonū atu ai pē ki he ngaahi vahefonua ʻoku ou laveʻi ke nau tali mai ʻa e Kolisi Tutuku, ke kātoanga ʻetau hivehiva ʻi ha ngaahi feituʻu pea mo ha taimi kehe. Ko e lea ʻo e ʻaho ni pea ko e lea ia ʻo e fatongia. Toutou fakamanatu mai ʻe Taʻahine, ʻe he tiuta lahi ʻo e kolisi. Pea ʻoku mau fakamālō atu. Mālō e touʻanga. Mālō e touʻanga he taʻu eni ʻe 99. ʻOku muʻomuʻa atu e tokolahi ia ʻo e fonongaʻanga fakafeʻao ki he hau kātoanga e Lami. Ka ko kitautolu ko eni ʻoku kei toe ʻi māmani, fakafetaʻi, tau monūʻia ʻoku ʻi ai ha kātoanga ke tau kau ai. Pea te tau maʻalali ʻa e touʻanga kuo fai ʻe he kau holomuʻa, pea aʻu mai kiate kitautolu, pea ʻoku tau ʻamanaki ko e ngāue kotoa pē ʻoku fai, te tau foaki ai ha Kolisi Kuini Sālote lelei ange maʻa e fānau mo e fanga makapuna ki he kahaʻu. ʻOku ou fakakaukau ki he tōʻonga ʻoku ʻikai ko ha lea pē ʻo e fai fatongia. Ko e tōʻonga ko e matavai loloto. ʻE ʻutu pē mo ʻutu, kae ʻikai ke faifai ange pea mamaha pe ʻuli. Ko ia ʻoku ou fai atu ai e fakafofonga e konifelenisi mo e siasi. Mālō e tauhi ʻo e tōʻonga Kolisi Kuini Sālote. Ke kei melie, ke kei mokomoko, ke kei lahi ʻa e tāpuaki ʻe tō, mo tō, mo tō he ngaahi toʻutangata, koeʻuhi ko Tonga pea mo e kahaʻu. Ko ia ʻoku mau fakatauange, Taʻahine Kuini. Mahalo pē ka lava pē hivehiva mo senituli pea ke meʻa mālōlō, kuo ke ongosia e fua e fonua ni, e fua e siasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha kehe fua e Kolisi Kuini Sālote, ko e ʻAfiona pē. Ko e mau lotu pē ke ke maʻu ivi, taʻahine, kae ʻumaʻā ho fale. He ko e monūʻiaʻanga ʻo e fonua ʻikai toe liliu ia. Mālō ʻene lotu ʻa Tupou ʻUluaki. Mālō ʻene ʻave hotau fonua ki langi. Pea mālō kei tuʻu holo ʻaki hoʻomou tauhi ʻa e koloa ko ia ke tau monūʻia ai. Pea ʻoku ou fakamālō ʻaupito. Ako lolotonga, mālō. Hangē ʻoku kiʻi longomoʻui hoʻomou ngaungaue he kiʻi fasi funga mana moʻui. Kae toe fēfē, ʻoku tau talitali lelei ʻa e taimi folau. Ngata ʻafē hoʻo haʻu taʻeteuteu ki ha kātoanga ʻa e siasi he taimi folau. Ke ke toki haʻu ʻo tala tuʻutuʻuni heni. Kuo fuoloa e luva ʻa Lord Maʻafu ia ki he Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Kuini Sālote. Kātaki ʻo toe kumikumi atu ha nōpele ʻe taha, kuo kaina kehe ʻa e mounu ia ko eni he ʻaho ni. Pea ko e laumālie lelei ia, Lady Maʻafu, ke poupou ki he ngaahi fatongia ʻo e kolisi. ʻOfa atu ʻaupito ki he ngaahi fatongia kotoa pē naʻe teu ki he ʻaho ni. Mālie e hiva ʻe naʻati e senituli ʻa Niu heʻetau lotu. Mālō e uki ʻetau hiva, mālie mo e ngaahi faiva. Ako lolotonga ngaahi mātuʻa, mālō e tui e teunga ʻetau fānau. Toe fai mo e fakahounga mo e fakapale. ʻIkai ngata ai ka ko e tēpile mafu ʻo e efiafi ni, ko e fua kotoa pē ʻe kau mateaki ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻE ngali moʻoni pē tukuhua ʻoku fai he MC, naʻa ko e ʻunga Kuini Sālote pē ke lava ʻo fai ha ngaahi fatongia lahi pehē ni. Naʻe ʻosi lipooti pē ki he kuata he taʻu kuo ʻosi ʻa Tonapata mo Make. Pea naʻe kiʻi probation pē naua ke tauhi angalelei, ke tau sio pe te na fēfē. ʻAho ni Taʻahine Kuini, ʻikai pē ke ʻi ai ha fakalakalaka ia. Ka ʻoku ou sio ke fakakau atu ki he kau moʻua ko eni, ʻa e palesiteni ako mālōlō. Mālō ʻaupito, ʻoku ngali fiefia e kātoanga ko e ʻi ai e laumālie fiefia. Mālō ʻaupito palesiteni ako, maʻa ho potungāue ako. ʻOku tau ʻamanaki lelei ki he faifekau puleako kae ʻumaʻā e ako lolotonga, teu ʻetau kātoanga ʻo e taʻu kahaʻu. Ko e hengihengi ia ʻe faifai pē pea lau taimi pea hoʻatā mālie pea lulunga e laʻā pea malu e efiafi. Ko e Kolisi Kuini Sālote ia ʻoku mafoa e ata. Pea ʻoku kei senituli ko eni ʻoku tau hanga ki ai, heʻikai pē toe ʻi ai hano toe hengihengi ʻona. Ko e toe taʻu pē 100 mei he ʻaho ni te tau toe hengihengi ai. Ko e kamata he taʻu kahaʻu, maama mai ʻa e māfana pea mo e maama, pea te tau fononga ai ʻi ha toe taʻu ʻe 100. Kae leva ke tau toe foki mai ʻo hengihengi ʻi ha ʻaho pehē ni, hili ha senituli ʻe taha ʻo ʻetau kātoanga. Ko ia, Kolisi Kuini Sālote, ʻa ʻetau mānava ke fiti, ke teuteu ke tau tautauhi he fuʻu taʻu ʻe 100 ko eni ka hoko. Pea tautauhi ʻaki e teu ʻetau fānau heni, ʻomi e makapuna ki heni. Tau ʻofa ai, koeʻuhi ko e toʻutangata ia te ne hokohoko atu ʻa e teu ʻo e kātoanga ki he kahaʻu. ʻOku mālō ʻaupito fanongo lolotonga. Kae ʻumaʻā e kau matāpule, ʻe fakamolumalu he ʻaho ni. Ko e kātoa e paʻanga kuo foaki he ʻaho ni, ako lolotonga, naʻa nau foaki e paʻanga ʻe 54,754. 54754. Ako tutuku, naʻa mou foaki e paʻanga ʻe 22,329. 22,300. Fakakātoa, ko ʻetau kātoanga he ʻaho ni, pea ko e paʻanga ʻe 2,077,783. Pau pē ʻoku kiʻi hala ha tānaki, kuo ongosia pē kau tānaki ka ko e ua kilu ʻoku tau ofi ai. Ko e lea kau hiva, fai mai 460 ke fai ʻetau lotu. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻe taʻefeituʻukua. ʻE fai pē ʻi langi, ʻe fai ʻi māmani, ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau loto ʻo tāpuakiʻi e Fale ʻo Tupou, ki heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, pea ki he Taʻahine Pilinisesi, ko e nōpele ʻo e fonua kae ʻumaʻā matāpule, kau fakafofonga ʻo e puleʻanga muli, ʻEiki Palēmia eni kae ʻumaʻā e puleʻanga, pea ʻoku lau taha eni e kakai ʻofa he Kolisi ko Kuini Sālote. Kakai kuo nau kei moʻui, kakai kuo hiki atu, kakai ʻoku mau kau heni, kakai ʻoku nau ʻi muli mo e ngaahi potu kehekehe. ʻE kau kotoa pē ʻa langi, pea ʻe kau mo māmani. Fakafetaʻi he koloa ʻo e ʻaho ni, ko hono folofola, kae ʻumaʻā e feohi mo e fiefia, pea mo e fuʻu paʻanga ko eni kuo foaki, mau lotu ke ke tāpuaki, pea ke tāpuaki, pea ke tāpuaki mautolu. Fakamonūʻia e nima kuo ongosia, kae ʻumaʻā e loto kuo foaki, ka laumālie lelei, teu ʻaki homau ʻaho Sāpate ni ʻapongipongi, pea tau kaungā fononga ai pē mo koe, ki he kahaʻu ʻo taʻengata, pea taʻengata. Lotu ʻoku mau fai atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kuini Sālote, tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu, fai mai Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mei he taʻu 1925, ko e taimi ia ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Roger Page. Ko e 2025 eni. Pea ko e ngāue kuo ikuna. Mei he malanga ʻaneuhu, taʻahine malanga fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ne hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono ʻa e malanga ki heni ki he malaʻe Maamaloa mo e houa ʻilo hoʻatā. Fakalāngilangi ai e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki he Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kolisi Kuini Sālote, tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe ua, pā mai Pilinisesi Pule. Lord Maʻafu mo Houʻeiki. Sālote Mafileʻo Kae ʻumaʻā ʻa e Tangataʻeiki Palēmia, Honourable Toketā ʻAisake Valueke mo e houʻeiki puleʻanga. Ko e kau fāfe fakalāngilangi mei he ngaahi fonua muli. Pea pehē ki he kotoa e kau fāfe mo e kotoa ʻo e kau ako tutuku, ngaahi mātuʻa ako tutuku, ko e fānau ako lolotonga kuo ikuna ʻa e ngāue ʻo e ʻaho. ʻO e taʻu 99 eni ʻo e kolisi. Teuteu ai ki he senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote he taʻu kahaʻu na. ʻOku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻa heʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola e ʻaho, mo hono ngaahi fakafiefia, hono ngaahi fakameʻite. Pea ko e kakato ia ʻa ʻetau ngāue ki he ʻaho ni. Ko e kau fua fatongia ko ia mei he 87.5 FM ʻi heʻetau faitā ko ia ʻi he Facebook. Ko e fokotuʻutuʻu e ngaahi ʻata mo hono tuku atu ko ia he Facebook. Tupou Lea, ongo tangata faitā. Ne fakafatongia atu ai ʻa Filia Paea, pea pehē kia Pita Takafua. Ko e tokotaha fakahoha atu he ngaluʻea ko Kanokataʻa. Hangē ko ia ko e tatau mai mei he puleako lolotonga ko ia e kolisi, Faifekau Sela Latailakepa, kae ʻumaʻā taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote. Ko ʻetau fetauaki ka hoko ʻi he senituli ʻo e kolisi. Mālō ʻaupito mou meʻa mai, ka mou meʻa. Tue, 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 tue! Tue, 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 tue! Tue, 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 tue! Kolisi Kuini Sālote, tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe taha maʻa e houʻeiki nōpele, palesiteni ʻo e siasi, mo e houʻeiki fakaafe. Pilipi! Mālō ʻaupito. ʻUnga ki ai. ʻUnga Kuini Sālote. Mālie, mālie. Puke pē ki he faingamālie ko eni, fakakakato atu e fatongia ʻo e MC ʻo e hoʻatā ni. Ko e fakamālō ē kuo ʻosi lava lelei ia he fakahoko atu ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Sea ʻo e PTA mo e mātuʻa tauhi fānau. Ko ʻeku kole fakaʻosi atu eni.